Dis mon papy, c'était qui Jean-Marcel? Assieds-toi sur mes genoux, ma puce, je vais te raconter. Un potache, comme nous, sur les bancs du collège. Jean-Marcel, c'était notre pote. Il avait les cheveux noirs de la couleur du cambouis. Le lundi, quand il arrivait au bahut, il en avait encore l'odeur. Il avait les ongles polis des séquelles de mécanique du week-end. Jean-Marcel, comme toute sa famille, baignait dans l'huile. Pas celle de la graisse à frites des ch'tis, non, celle des moteurs. Sa vie était belle, heureuse, et respirait la passion d'une famille entière. Les entrailles des bolides, c'était leur truc. Ils avaient cela dans les tripes, dans les gènes. La famille Lemaire, graine de champion de père en fils et de mère en fille. Vie bien tracée, succès garanti sur facture. Tout le monde aimait Jean-Marcel. Espiègle, pétillant de vie, toujours prêt à partager avec nous le dernier coup foireux, des bras longs comme des araignées, un formidable atout au handball dont il était déjà une figure locale, un succès fou auprès des gonzesses, bref, la totale. Sous sa longue, volontairement trop longue pour se donner un style, blouse bleue d'un terne Joliot-Curie, se cachait un mec qui avait déjà le goût des belles choses, des belles fringues, des belles pompes. Un artisan garagiste, ça gagnait bien sa croûte à cette époque, et ses gosses étaient sapés comme des milords. Et puis la vie, putain de vie t'a fauché. Elle t'a rien demandé dans sa brutalité sournoise. Elle a choisi l'été, les vacances, la garce. Elle nous a rien dit, pas même que t'étais malade, pas un coup de téléphone. Peut-être n'en a-t-elle pas eu le temps, elle non plus. Non, pardon, personne n'avait le téléphone, c'était le bon temps. Ton cercueil blanc, dans l'église de ton village, trop petite la pauvre pour accueillir les centaines de merdeux et merdeuses boutonneux venus te faire un dernier bisou, fut le premier catafalque de notre courte vie. Jamais vu avant toi, un tel amas de tristesse sous des fleurs blanches qui se voulaient belles mais que nous détestions, car elles te cachaient et déjà, nous devinions tous que ce serait pour toujours. Nous nous regardions, filles et garçons, les hagards, sans rien comprendre. Pas si simple, tu sais, d'appréhender la mort à 15 ans, quand te laisse la prendre pleine tronche. La rentrée scolaire, cette année-là fut étrange. Ne m'en demande pas le goût, je le hais. Il me sera encore familier, très familier en tant que père. Jean-Marcel, petit frère, nous sommes vieux aujourd'hui et pourtant, tu es là. Toi, tu n'as pas une ride, une vraie gueule de gamin, presque un angelot. Ensemble, nous les potages du bahut bleu, on te répète encore aujourd'hui. Putain de vie, qu'est-ce qu'on t'aimait.